Karbi Anglong alok ki joy ke lang mate tourism hin ke paching thur ponji aphan kabor I pona sonsi KACEM ka che rong PPA hin pen chipatir pi ponsi an so se ahoy ka cherai kom dun thek ji aphan pura mandu bearong along tourism IB kimrang ponlo Socheng Dhanta constituency ka parlupon Jasamet Kaziranga Wildlife Sanctuary rai kido mate Nogaung pen Karbi Anglong district ahoy along kido lake mandu be arong henlo Bangso mandu be arong along isi thirklong ahoy kacharai kom dun thekja phanpura isi Karbi Anglong district anso se tourism hin kapacha thangpon anparta ahoy kacharai kom dun thekja phanpura em ka cherong pipi che patir pi bonsi mandu be arong along tourism asai campaign tourism IBI hem kikim kirang padoponlo Nasi bangso tourism IBI hem kikim kirang ko ansi tangpon loma bangso lam theklar dakben ke longja phan nilitum staff reporter Bikram Terona longpenli arju ponlona Kadong Karbi Anglong live kelang ratum doan pini nitum Karbi Anglong live team pen ladak Kaziranga mate Socheng Dhanta constituency ke parlupon along sidolo la neli non karja ba bangke mandu berong bangke lapu ke Nogaung district lo lapu bangke nitum Karbi Anglong district lo stame ladak ke ahoy lo stame ladak ahoy long bangke jasmet aun se border la bangso keche rai kom ji aphan ilitum ladak local embassy mate kachirong pp em baido alang li kaping khat mate kapor ipon ateng si la bangso mandu berong long la bangso tourism hin pen isi IB kikim kerang pon petang tang lo non bangke boundary wall sampai tang lo la pen la nili fikar ja bangke la bangso hem theng song lo la bangso 2-3 stories so se la bangso hem bangke tourism jasemet angtan bangke bang areng lo tum phansi la bangso adima bangke semar pon lo adima bangke kadu be pen bigha hini so se mate bigha ke thom bag doji setamen lalo ladaga bangke voters te pupua voters tame do dak mandu berong bangke pu la Nogaung district jong se panchayat pusame panchayat along same voters do Karbi Anglong MEC election hu pusame voters do lo setamen lalo border area bina aposi labangso anso se border kachera komji apasi labangso tourism hin pen labangso hem kimrang pon EM ka chirong PPA hin pen pin khat ponsi labang swarong along mate ahoy along amatsi isi thirklong anu jokpia sonsi tourism IBI hem kikim kerang pangcheng pothusi non anke phan trogner kep an ke claim kedam tang pontang lo nili karja bangke lage first story labang song sin nili dolo lapu bangke lapu apar bangke labangso national NS39 labangso national highway labangso halapu bangke Kaziranga mate wildlife sanctuary lo lapen lapu bangke Karbi Anglong lo stame Karbi Anglong pusame labangke ahoy lo lapu ke Nogaung district lo lapen lapu Karbi Anglong mate Socheng Dhanta constituency lo stame ladak bangke labangso ahoy anso se kacherai komji phansi dak local embassy kache baido rong pipi alang likabor ipon se labangso tourism hin pen labangso hem kingram pon non bangke nili cameraman paklang moni tu non bangke 80% tangal lo non bangke floor bang dolang lapen la plastering bang dolang sidame chururi une alang li kache baido rong pipi alang li labangso anso se border kacherai komji phansi labangso hem mate to bangso tourism hem kimrang pon lo News report Bikram Teron Karbi Anglong live